Чӑваш Енпе Крым Республикин экономикӑри, вӗрентӳри, культурӑри ҫыхӑнусем ҫирӗпленсе пыраҫҫӗ. Ҫамрӑксем тӗрлӗ ӑру ҫыннисене ҫыхӑнтарма пултарасса шанса ҫак кунсенче пирӗн республикӑра Крым, Чӑваш Ен, Севастополь пысӑк форум иртрӗ. Ҫулталӑк каялла Чӑваш тата Крым республикисем суту-илӳпе экономика, наукӑпа техника, социаллӑ пурнӑҫ тата культура енӗпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлесси ҫинчен килӗшӳ ҫирӗплетнӗччӗ. Ҫӗнӗ Шупашкар тата Феодосия хулисен тӑванлӑхӗ Патӑрьел район администрацийӗпе Крым Республикинчи Бахчисарай районӗн муниципалитет йӗркеленӗвӗ ҫыхӑну тытса ӗҫлесси ҫинчен калакан килӗшӳсене алӑ пуснӑ. Унтанпа вӑхӑт нумаях иртмен пулин те чӑваш предприятийӗсем Крым Республикине апат-ҫимӗҫпе, сӑрӑсемпе, электротехника хатӗрӗсемпе тивӗҫтереҫҫӗ. Унсӑр пуҫне энергипе тивӗҫтерекен кӗпер хывма та чӑваш строителӗсем хутшӑннӑ. Крым Республикинчен делегаци килсе ҫитнӗ, 11 ҫынтан тӑрать. Кунта правительство ҫыннисем те пур, ҫамрӑксем те пур, суту-илӳ ҫыннисем, культура ҫыннисем те пур. Мӗншӗн ҫамрӑксенчен пуҫлас тенӗ ҫак форума? Ҫамрӑксен пуласлӑхӗ пысӑк. Ҫамрӑксем туслашни вӑл ҫав тери кирлӗ япала. Крым Республикипе туслӑ пулмалла. Чӑвашсем унта питӗ нумай. Чӑваш правительстви тата наци конгресӗ тӑрӑшнипе Симферопольте, Ялтӑра, Керчьре, Евпаторире пурӑнакан йӑхташӑмӑрсем харӑсах наципе культура пӗрлешӗвӗсем йӗркелерӗҫ. Туризм аталантарассипе те икӗ республика тӗрлӗ проектсем пурнӑҫлама палӑртнӑ. Пирӗн республикӑра нумайӑшӗ канма ҫӳреҫҫӗ, Крым Республикине. Пирӗн сайт тумалла-и или шутлатӑп культура министерствинче унта пирӗн туризмӗнпе ӗҫлекен ҫынсем пур. Ҫавӑнта адрессен пухӑвне тумалла, мӗнле калас ӗнтӗ, канма каякан ҫынсен ӑҫта канма каймалли вырӑнӗ пултӑр. Мӗншӗн тесен ӗнтӗ чӑвашсемпе кайса каннӑ вӑхӑтра калаҫса эпир чӑваш чӗлхине тата ҫӗнетме пултаратпӑр. Июнӗн 24-мӗшпе июлӗн 5-мӗшчен кунта пирӗн чӑваш ачисем канаҫҫӗ тӗрлӗ регионсенчен. Кӗрен парӑсра ӗнтӗ. Ҫавӑнта та чӗнсе илетпӗр ҫамрӑк ачасене. Пирӗн мӗнле калас ӗнтӗ, ҫав тӗллевсене лартнӑ эпир, ҫав тӗллевсене пурнӑҫласа пыратпӑр. Паянхи форумра хутшӑнакансене мана телей сунас килет. Ҫавӑн пек форумсем тумалла. Ытти регионсемпе те, Крымпа та пирӗн вӑл ӗҫ пулса пырать. Крымри чӑваш ачисене чӗлхе пӗлӗвне аталантарма малашне Чӑваш Ене яма палӑртнӑ. Ку енӗпе Крымран килнӗ делегаци Чӑваш патшалӑх университечӗпе ҫак кунсенче килӗшӳ ҫирӗплетнӗ. Ҫавӑн пекех Чӑваш Республикинче пурӑнакан казаксене Севастопольте иртекен Пӗтӗм тӗнчери лаша спорчӗн вӑййисене хутшӑнма чӗнесшӗн. Аякра пурӑнакан йӑхташӑмӑрсем кӑҫал пысӑк йышпа Чӑваш Ене Республика кунне уявлама хутшӑнасшӑн. Регина Кубайкина, Олег Якимов, Республика.